Фыццӕгӕм апрелӕй социалон пенситӕ фӕфылдӕр уыдзысты 3,4%. Уый тыххӕй хъусын кӕны Пенсион фонды регионалон хайад. Афтӕмӕй ахӕм пенситы бӕрц рӕстӕмбис нымадӕй уыдзӕн 10 183 сомы. Ацы хъуыддагӕн Уӕрӕсейы Пенсион фонд рахай кодта 12 миллиард сомӕй фылдӕр. Ивддзинад фӕбӕрӕг уыдзӕн 4 милуан адӕймагыл. Цӕрджытӕн сӕ социалон пенси регионы фӕцӕрынӕй ӕппынкъаддӕр ӕхцайы бӕрцӕй ныллӕгдӕр куы уа, уӕд социалон фиддоны руаджы пенси нысангонд бӕрӕггӕнӕны онг схиздзӕн. Хочу напомнить о том, кто такие. Фӕнды ма мӕ иу хатт зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнын, ахӕм хуызы социалон лӕггӕдтӕ чи исы, уыдоны хсӕн фыццӕгӕм, дыккӕгӕм ӕмӕ ӕртыккӕгӕм къӕпхӕны инвалидтӕ, гуырдзӕй инвалид чи у ӕмӕ йе нӕниздзинад хъыгдард цы сабитӕн у, уыдон. Уыимӕ ма ӕнӕ ныййарджытӕй чи хъомыл кӕны ӕмӕ йӕ дарӕджы чи фесӕфта, уыдон. Уымӕй уӕлдай ма цавӕрдӕр аххосӕгты тыххӕй фӕдзӕхстадон стаж ӕмӕ хъӕугӕ пенсион коэффициент кӕмӕ нӕй пенси исынмӕ, уыдонӕн дӕр нысангонд ӕрцӕудзӕн социалон пенси, сӕ кармӕ 5 азы бафтаугӕйӕ.